Haaberstis Kakumäe pankrannikul avastati teise maailmasõja aegne lennukipomm. Selle leidis juhuslikult seal jalutanud linnakodanik, kes ohtlikust leiust päästjatele teada andis. Avastust kohast 250 meetri kaugusele märgiti ohuala ja 16 maja elanikud evakueeriti. Meile teadaolevalt lõhati pomm koha peal. Kakumäe tänava lõpp oli täna piiramisrõngas. Elanikud olid evakueeritud, et teisaldada ja lõhata teise maailmasõja aegne lennukipomm. See oli jäänud silma kodanikule, kes seal kandis jalutas. Nende teise maailmasõja asjadega on niimoodi, et 100% öelda, et on töökorras või mitte, see on ääretult keeruline, praktiliselt võimatu. Ehk siis meie oma töös peame kõigepealt eeldama seda, et on töökorras ja kui ta on töökorras, siis võib toimuda plahvatus ja sellest me ka lähtume ja vastavalt sellele me siis täna ka käitume. Tegemist on 100-kilose lennukipommiga, kus on väga palju lõhkeainet sees, et 50-55 kilo, et seal ikka on seda. Taolisi leide tuleb eriti suveajal ette suhteliselt tihti. Igal aastal hävitavad pommirühma inimesed mitu tuhat lõhkekeha. Möödunud aastal oli Eestis üle 5000 lõhkamise. Kõik lõhkekehad võivad olla plahvatusohtlikud, seepärast tasub alati päästjatele leiust teada anda. Me kõigepealt teeme teatud tegevused ära selleks, et seda asja võimalikult ohutult kõik üldse teha. Nüüd millal me jõuame lõhkekeha lõhkamise juurde, et seda ma momentil öelda ei oska, aga lõpptulemus on see, et me peame selle ära likvideerima. Kas me teeme seda siis ära transporti või lõhkamisega, et see selgub nüüd tööde käigus. Inimesed, kes elavad päästetööde piirkonnas ning ei oma kohta, kus ajutiselt peatuda, võisid täna minna Haabersti päevakeskusse aadressi Lõismäe tee 24. Päästjad lõpetasid oma töö ettenähtud aja jooksul kella 5. 16.39 lõhati pomm koha peal. Tallinlased on viimase aasta jooksul hakanud rohkem suhtlema teistest rahvustest inimestega. Selgus Tallinna elanike seas läbi viidud rahulolu uuringust. Ühtlasi tuli välja, et esmakordselt peavad ligi 100% küsitluses osalenutest suhtlust välismaalastega väga meeldivaks. Viimase aasta jooksul on tallinlased hakanud rohkem ja sagedamini välismaalastega suhtlema. 59% Tallinna elanikest suhtleb teistest rahvustest inimestega iganädalaselt tööl või koolis, 44% oma naabruskonnas ning 32% vaba aega veetes huvide ja hobidega tegeledes. Kui me vaatame seda, mis ühiskonnas on nagu laiemalt toimunud, et tõepoolest ütleme, välismaalt siia õppima või tööle tulnud inimesi on meil ühiskonnas rohkem, inimesed puutuvad nendega rohkem kokku, siis ma usun, et võime öelda küll, et pigem on suhtumine muudest rahvustest inimestesse ikkagi pikemas ajalises perspektiivis muutunud positiivsemaks. Kui sageli teie suhtlete välismaalastega? Kogu aeg. Naabrid on ka, jah. Nii et okei, kõik on välismaalased. Mis annab juurde teile välismaalastega suhtlemine? Ilmselt annab juurde meeldetuletusi, mis koolis õpitud on, et keeleoskus ja nii edasi, et ütlesi ka kultuuriruum on erinev, et kuidas nendega samastuda ja nii. Keskmisest sagedamini puutuvad teistest rahvustest inimestega tööalaselt kokku mehed ning 27-49-aastased inimesed. Vabal ajal aga just nooremad inimesed, kes on sotsiaalsemad ja käivad rohkem väljas. Kas on ka mingid kindlad teemad, mida just välismaalastega on võib-olla parem rääkida? Noh, näiteks neid asju, mis nende kodumaadest toimuvad, noh, ala Ameerikas, kas või noh, Ameerika poliitika näiteks. Pea kõik küsitletud, kes olid teistest rahvustest inimestega silmas silma vestelnud, pidasid neid vestlusi meeldivateks. Nende sarmikus ja kõik, et nemad on kuidagi hoopis teistmoodi suhtuvad meisse, kui siin võib-olla ka meie tööandja. Avatumad on nad ka kindlasti. Üldiselt me arutame kõiksuguseid teemasid. Ja kuidas need välismaalased eestlastesse suhtuvad? Väga hästi suhtuvad. Ja. Et nendega on väga meeldiv koos töödata. Ebameeldivaks pidas välismaalastega suhtlemist vaid 1% vastajatest. Analoogne uuring viiakse läbi taas aasta pärast. Eesti Vabariigi 104. aastapäeva pidulik paraad on ukse ees ja selleks, et kohale tulnutel oleks meeldiv ja ohutu paraadi jälgida, on liikluskorralduses tehtud muudatusi. 24. veebruaril on ühistransport kesklinnas ümber suunatud ning samuti on osad tänavad ja parklad autodele suletud. Vabariigi aastapäev on ukse ees ning ära ei jää ka traditsiooniline paraad, mis kulmineerub siin Vabaduse väljakul. Sellega seoses aga tuletatakse inimestele meelde, et enamik tänavaid Vabaduse väljaku ümbruses on suletud ning inimestel soovitatakse paraadi vaatama tulla kas jala või ühistranspordiga.
Liiklus on häiritud alates 23. veebruari hommikust, kui algavad ettevalmistused, kuni 24. veebruari õhtul kella 7, kui koristustööd on lõppenud. Suletud on tänavad, mida paraad läbib ning ka lähedal asuvad parklad. Teesulgude vältel on parkimiskohti kinni pandud kesklinnas 18, südalinnas 66 ja vanalinnas 128. Kui me mõtleme, kus koguneb meie tehnika ja on seisab, et paraadile minna ja ka meie niinimetatud jalgsiüksused, siis need kogunevad juba Viru tänavale, Kuninga tänavale ja Harju tänavale ning sealt siis ka paraad algab. Ning pärast seda, kui paraad on läbitud Vabaduse väljakul, liigub kogu siis nii tehnika kui ka inimesed Kaarli puiesteele ning Kaarli puiesteelt tagasi Pärnu maantele ja Mere puiesteele. Ka osa ühistranspordist on ümber suunatud, et kesklinna kanti vältida. Näiteks on paraadi ajal trammiliinid 1, 2, 3 ja 4 ajutiselt peatatud ning nendega ei tasu neljapäeva keskpäeval arvestada. Kohale tuleks minna varem. Ühistransport ka sõidab viimase minutini, nii et ma usun, et kõik, kes tahavad, jõuavad kohale. Et võibolla tuleb küll mõni meeter rohkem kõndida, aga kindlasti jõuate kohale. Paraadi tasub jälgida ka tänavate äärest, mida see läbib, et Harjumäele ja Vabaduse väljaku äärde ei tekiks liiga palju rahvamasse, mis koronatingimustes kasuks ei tule. 24. veebruaril kohe peale paraadi annab Tallinna politseiorkester Mustpeade majas oma esimese avaliku kontserdi. Orkestri dirigent Riivo Jõgi lubab igati meeleolukat kontserdielamust, kus mängitakse ainult Eesti heliloojate loomingut. Vabariigi aastapäeval kell 1 päeval, kohe pärast kaitsejõudude paraadi, oodatakse pidulisi Tallinna Kammerkoori ja Tallinna politseiorkestri tasuta kontserdile Mustpeade majas. Tallinna politseiorkestri jaoks on see ka esimene avalik esinemine linna koosseisus. Lubame linna rahvale sellist head, toredat kontserti, kus mängime siis Eesti muusikat. Et midagi muud ei ole ka ainult Eesti muusika. Meil on repertaaris siis klassikalist puhkiorkestri muusikat, näiteks Rein Bloomilt, Priit Raigilt, Toit Kaselt ja päris mitmetelt teistelt veel. Tallinna politseiorkester tegutses eelmise aasta lõpuni politsei- ja piirivalveorkestri nime all ning siseministeeriumi alluvuses. Uuest aastas kuuluvad aga muusikud Tallinna munitsipaalpolitseiameti üksuse alla. Meie igapäevane töö jätkub meie samades ruumides ja muusikud ühesõnaga jätkavad seda, mida nad enne tegid, et mängivad kenasti pilli. Riivo Jõgi lubab, et suve poole tuleb rohkem kontsertega avalikus linnaruumis. 6. maiks on aga planeeritud esimene tantsuõhtu Kaja kultuurikeskuses. Kevade poole on siis meil plaanis teha sellised avalike tantsuõhtuid, kus siis meie orkestri Big Band astub üles ja siis soovijad saavad tulla jalga keerutama. Seniks aga on kõik teretulnud politseiorkestri tasuta kontserdile 24. veebruaril kell 13 Mustpeade majas. Kortermajade ees parkimiskoha leidmine on tallinlastele kui õnnemäng. Probleeme ja tülisid esineb igas magalarajoonis, kuid paraku on lahenduste rida lühike. Viskame täna pilgu Mustamäele, mis vaevleb parkimiskohtade puuduse käes. Tallinna kortermajade elanikele valmistab tuska pidev parkimisprobleem. Kohti pole lihtsalt piisavalt, samas tõuseb autode arv Tallinnas 5000 võrra aastas. Mustamäe elanik Siim on nördinud, sest tema maja esine parkla renoveeriti, kuid selle käigus kadus mitu parkimiskohta. Mure on kõige suurem on selles, et kui parkla tehakse korda meil, siis eeldaks seda, et parkimiskohti tuleb juurde. Aga tegelikult täna on probleem selles, et parkla tehti meil linna poolt korda ja linn siis tegi selle parkla niimoodi korda, et meil on nüüd enam 5-6 parkimiskohta vähem. Niivisi ongi selle maja ees igale trepikojale ruumi 3-4 auto jaoks, samas kui kortereid on püstakus 15. Mustamäel on puudu umbes 16 000 parkimiskohta. Talviti leiavad inimesed probleemidele jutumärkides geniaalsed lahendused, mis on paraku ebaseaduslikud. No, ta parkib siin haljas alal ja siis kõnni teel. Parkib. No, praegu me trahvi tal ei anna, aga anname tal kirjaliku hoiatuse, kuna siin on lumi ja siis võibolla see juht ei tea, no ei saanud aru. On selge, et parkimiskohtade arvu niisama lihtsasti tõsta ei saa. Linnaosa vanema sõnul on välistatud selle tegemine rohealade arvelt. Leevenduseks on Mustamäele ehitatud 2 parkimismaja ja 1 suur parkla, kuid ka need ei lahenda kõiki elanike vajadusi. Inimene on ikkagi harjunud praegu maja ette parkima.
ta ei ole nõus jalutama 3-4-5 minutit. Linnaosa kui ka Tallinn on valmis ehitama ka edaspidi parkimismaju, aga peaasi, et nad leiaks rakendust. Aga kui me ehitame parkimismaju ja nad rakendust ei leia, siis tegelikult on ju see probleem ja see on maksumaksja raha raiskamine. Seni, kuni parkimismajad linlaste südametesse jõuavad, kehtib reegel, kes ees see mees. Tasub kaaluda, kas ühistranspordi või kui ilm lubab kergliikurite kasutamine, tuleks soodsam. Kuna õues toimuvates tegevustes ei pea alates eelmisest nädalast COVID-tõendit esitama, ei küsita seda enam ka väliuisuplatsidel. Siiski õhtustel aegadel ja nädala vahetusel kipuvad uisuväljad olema ülerahvastatud. Seega ohutuse nimel tasuks jääleminekku aega pisut hoolikamalt valida. Kevad alguseni on jäänud täpselt kuu aega, kuid vähemalt täna veel ei paista küll mingit talve taandumist. Nii et on veel aega nautida erinevaid talispordialasid. Kui tahad uisud jalga panna ja piruette harjutada kas linna kõige uuemal uisuplatsil Tondirabas või näiteks vanalinnas ajaloolise hõngu keskel või hoopiski Pirital suusaradade kõrval, siis tea, et kõige suuremad väliuisuplatsid on Tallinnas avatud vähemalt märtsi keskpaigani ning COVID-tõendit neis enam esitama ei pea. Teenindusaladel siseruumides kehtib aga maski kandmise kohustus. Võib nagu arvestada, et täna me peame natukene ka vaatama seda, et kui et see rahvamass liiga suureks seal sees ei lähe, et seda me ka natuke täna veel ikkagi ohjame ja kontrollime. Võib arvestada, et täna et ikkagi kui tulla tipptunni ajal, et peab natukene võib-olla väljas natukene ootama. Nädala sees tasub platsi külastuseks valida päevan aeg. Alates kella 5 on juba liu väljadel rohkem rahvast. Nädala vahetusel on tipptunni välised kellaajad 10 ja 12 vahel ennelõunal ja õhtul 7-9. Aga kui uisutamisest jääb väheks, siis näiteks Pirita uisuväljalt saab hüpata kohe kõrvale suusaradadele või nüüd vastlapäeva eel seal kõrval Kelgumäel liugulasta. Mulle meeldib mäest alla lasta. Aga mis tunne on, kui sellises kõrges mäest Kelgu kallalased? No, pole väga midagi. See on täiesti tavaline tunne. Mis teile see kõige rohkem meeldib? Kas uisutamine, suusutamine või kelgutamine? Uisutamine. Selle võrus ma olen seda kõige rohkem teinud ja see on hästi põnev. Sest suusutamisel on üksed pulkad ja mul on raske tõugata, aga uiskudega saab lihtsalt jaladega libiseda.